Juan dies, E wardadó di karné ku su tou. Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, esun ku no drenta den e kurá di karné dor di e porta, ma ta subi drenta pa un otro kaminda, esei ta un ladron i un hòrtadó. Ma esun ku drenta dor di e porta ta un wardadó di karné. Pa esaki e wardadó di porta ta habri porta, i e karnénan ta tende su bos, i e ta yama su karnénan na nan nòmber i ta saka nan hiba pafó. Ora ku e saka tur ku ta di dje hiba pafó, e ta bai nan dilanti i e karnénan ta siguié, pasobra nan konosé su bos. I un hende straño sigur nan lo no sigui, ma lo hui bai for di dje, pasobra nan no konosé bos di hende straño. E komparashon aki Hesus a konta nan, ma nan no a komprondé kiko e kosnan ei ku e tabata papia ku nan tabata ta. E ora ei Hesus a bolbe bisa nan, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso, ami ta e porta di e karnénan. Tur ku a bin promé ku mi ta ladron i hòrtadó, ma e karnénan no a tende na nan. Ami ta e porta, si un hende drenta dor di mi, e lo ta salbá, i lo drenta i sali i haña yerba bèrdè. E ladron ta bin solamente pa hòrta, pa mata i pa destruí. Ami a bin pa nan tin bida i pa nan tin'é na abundansia. Ami ta e bon wardadó. E bon wardadó ta duna su bida pa e karnénan. Esun ku ta un trahadó kontratá i no un wardadó, ku no ta doño di e karnénan, ta mira e lobo ta bin i ta bandoná e karnénan i ta hui. I e lobo ta ranka nan, bai ku nan i plama nan. E ta hui pasobra e ta un trahadó kontratá i e karnénan mes no ta import'é. Ami ta e bon wardadó, i mi konosé esnan ku ta di mi, i esnan ku ta di mi konosé mi, meskos ku e Tata konosé mi i ami konosé e Tata. I mi ta duna mi bida pa e karnénan. I mi tin otro karnénan ku no ta di e kurá aki, nan tambe mi mester trese, i nan lo tene mi bos, i nan lo bira un tou ku un wardadó. Pa e motibu aki e Tata ta stima mi, pasobra mi ta duna mi bida pa mi bolbe tum'é. Niun hende no ta kit'é for di mi, ma di mi mes mi ta entreg'é. Mi tin outoridat pa dun'é i mi tin outoridat pa bolbe tum'é. E mandamentu aki mi a risibí di mi Tata. A bolbe bin divishon entre e hudiunan pa motibu di e palabranan aki. I hopi di nan tabata bisa, E tin un demoño, e ta loko. Pakiko boso ta skuch'é? Otronan tabata bisa, Esakinan no ta palabra di un hende poseí pa demoño. Un demoño por habri wowo di hende siego anto? Inkredulidat di e hudiunan. Na e tempu ei e fiesta di dedikashon a tuma lugá na Yerusalèm. Tabata wenter, i Hesus tabata kana den tèmpel, den e veranda di pilar di Salomon. E hudiunan anto a bin para rònt di dje i tabata puntr'é, Kuantu tempu mas bo ta tene nos na duda? Si bo ta e Kristu, bisa nos frankamente. Hesus a kontestá nan, Mi a bisa boso, i boso no ta kere. E obranan ku mi ta hasi den e nòmber di mi Tata, ta esakinan ta duna testimonio di mi. Ma boso no ta kere pasobra boso no ta pertenesé na mi karnénan. Mi karnénan ta tene mi bos, i mi konosé nan, i nan ta sigui mi. I mi ta duna nan bida eterno, i nan lo no peresé nunka, i ni un hende lo no ranka nan for di mi man. Mi Tata, kende a duna mi nan, ta mas grandi ku tur, i ni un hende no por ranka nan for di man di mi Tata. Ami i e Tata ta un. E hudiunan a bolbe kohe piedra pa piedr'é. Hesus a kontestá nan, Mi a mustra boso hopi bon obra di mi Tata. Pa kual di nan boso ta piedra mi? E hudiunan a kontest'é, Pa un bon obra nos no ta piedra bo, ma pa blasfemia, i pasobra abo, siendo hende, ta hasi bo mes Dios. Hesus a kontestá nan, No a wòrdu skibí den boso Lei, Mi a bisa, Boso ta diosnan? Si el a yama nan diosnan, na kendenan e palabra di Dios a bin, i e Skritura no por a wòrdu kibrá, boso ta bisa di esun, kende e Tata a santifiká i a manda den mundu, Bo ta blasfemá, pasobra mi a bisa, Ami ta e Yu di Dios? Si mi no ta hasi e obranan di mi Tata, no kere mi, ma si mi ta hasi nan, maske boso no ta kere mi, kere e obranan, pa boso por sa i komprondé ku e Tata ta den mi i ami den e Tata. E ora ei nan a bolbe buska pa ger'é, ma el a skapa for di nan man, i el a bolbe atrobe na e otro banda di Jordan, na e lugá kaminda ku Juan tabata batisá promé, i el a keda ayanan. I hopi a bin serka dje i a bisa, Juan no a hasi ningun milager, ma tur e kosnan ku Juan a bisa di e hòmber aki tabata bèrdat. I einan hopi a kere den dje.